customers is really driving a huge paradigm shift, right? So technology is now viewed as a strategic enabler. So this has also correspondingly led to traditional IT increasingly looking towards cloud IT, right? How do you leverage the agility, the flexibility, the cost efficiency that you see when you move into a cloud-based model, right? And if you also look at how this is being driven, open source technologies have really been at the forefront of driving cloud innovation, right? And I think this is something that is very important because the cloud innovation that's happening today it's not stopped, right? It's continuing to go at a blistering pace, and you really have to be involved in the open source community to see what is happening in that space to understand. I mean, we've heard some of the speakers talk about Docker, for example. These are container technologies which unfortunately for some of the players who are in server virtualization is actually, putting a little bit of a disruption in server virtualization. You talk about OpenStack as an example of scale-out, elastic scale-out, cloud infrastructure, right? Not traditional scale-up server virtualization specific types of infrastructure, but scale-out web-based application infrastructure type technology. So this is an exciting time, but this is also a very challenging time for IT because traditional IT is moving towards a cloud-based model. But there are many challenges when we move from traditional IT into cloud-based IT. So if you look at the cloud and your infrastructure interoperability, that's one of the challenges that many people consider, because when you move to the cloud, you have to also consider your interoperability. When I move my workload from my on-premise cloud to a public cloud, can I move it back? Do I get locked in, right? Application and infrastructure agility, right? Does this make it easier to manage? Does it make it more difficult and more risky? Using your current investments, your CFOs have approved for you to make CapEx investments over the years. Are they going to allow you to rip out everything and throw it away and move to a public cloud? Probably not, right? Someone loses their jobs if they say, throw away the millions of dollars of servers and networking and storage that you've purchased over the years. So you've got to somehow leverage those current investments even as you evolve. Enterprise solutions and support needs, right? As you evolve, you also have to consider this, because moving to the cloud, you have to also understand, is your organization ready, to adopt the cloud? How do you manage? How do you govern, right? And are there standard solutions that you can see across the various domains? Now, this is where, if you want to meet those business needs, you have to really think about an open hybrid cloud approach. What do we mean by that? So when we say open, right, effectively you have to consider technologies that allow you to avoid lock-in. You don't want to move to a public cloud and then realize later you cannot move that workload back in or move it to another cloud provider, because then that is the ultimate lock-in. This is something that many people have expressed concerns over, right? So you do also want to promote innovation. When you have a non-open based cloud, what happens is that you've effectively locked yourself down to a particular, say, proprietary platform. You want to embrace innovation, and as innovation happens in the open community, you want to ensure that innovation continues to be brought in. I think Amazon was talking about the number of innovations that they are pushing out, right? You want to look at vendors, you want to look at suppliers who are able to take advantage of the innovation that's happening in the open community and let you take advantage of that. In terms of hybrid, right, you don't want to throw away everything that you've invested in so that you can move to the public cloud, because that just doesn't work with finance and with the business. You have to use your current investments and allow migration into a hybrid cloud model, meaning that you need to find ways that you can actually take advantage of public cloud resources. For example, when you have spikes, right, at month end or quarter end or close of the year, you may have certain spikes that mean that you need to take care of additional workloads, but you don't want to invest in that just specifically for those peaks. You want to be able to take advantage of new innovations with public cloud resources and take advantage of this in a hybrid model. And cloud, right? I think you've heard all the speakers talk about cloud, and I think everyone here is convinced that cloud allows you to save costs
and it future-proofs your environment, right? You do not buy something today that you have to put on eBay tomorrow, your spare servers. I still remember in the dot-com bust days, and that was what happened, right? People bought all the servers, and then they had to sell them on eBay when the dot-com era just went away. So that's something that you don't want to do. You want to be able to save costs. You want to mitigate your risk. You want to future-proof your environment. To achieve that open hybrid cloud, now this is an eye chart, so don't try to read it. Right? I can't even see the words from here. Red Hat's vision of an open hybrid cloud is as follows. I think everybody knows that underlying it all, you are going to have physical infrastructure, right? You are also going to have virtualized infrastructure. Some of you have moved into private infrastructure as a service. We're not talking about, just server virtualization, but we're also talking about scale-out infrastructure, right, resources to take care of your hyper-scale or hyper-elastic applications, your web-based applications, and also public resources. So you want to be able to manage across those various environments because they're not going to go away anytime soon. Some of your applications just have to reside on physical environments. Some are scale-up applications that have to sit on virtualized environments. And then some of your newer generation applications will sit on scale-out infrastructure, right? So you want to be able to manage across all of those, right? And that's why we think that you need to have capabilities for hybrid cloud management. Obviously, that's at the infrastructure level. But today, when you talk about agility, you're really talking about how applications get coded, tested, deployed to your users in a very, very rapid fashion, right? And that's where platform as a service really makes a difference. So traditional applications are built on traditional middleware platforms like JBoss, right? But today, as we talk about DevOps, we talk about platform as a service and agile development methodologies. That's where platforms like OpenShift really make a difference because if you look at the subsequent slides, you understand a little bit more about how OpenShift helps. I'm not going to talk too much about this slide because the earlier speakers have already mentioned this, but there are 3 cloud service models: infrastructure as a service, platform as a service, and software as a service. And as you move from left to right, you see that your level of control over those resources internally reduces, but the level of automation actually increases, right? So if you think about that, effectively what you're doing is that you're moving more and more parts of the stack out into the cloud. And for some of you, I think in various use cases, this really makes sense for different types of scenarios, different types of workloads, different types of use cases. So I think this is something that we all have to understand, right? There are differences and there are different use cases that you have to consider when you look at the different cloud service models. So when we see what IT is facing today, we see that IT is facing huge pressure from the business to enable growth. What does that mean for IT? Basically, there's a constant demand for new services. And we see that in the form of new applications. Why? Because most of you today have mobile devices, whether it's a tablet, whether it's a smartphone, and to you, many of the enterprises that you interact with are actually the device, the application on that device. So where we see marketing, sales, business leaders, how we are trying to engage customers today is to try and roll out new services faster to customers, right? In the way that they want to be engaged. I don't go to a bank anymore. I just use the app on my tablet or my phone. And to me, the bank is the app. If that app doesn't work, my bank is not working, right? And I don't do transactions, right? And I think it's the same for all of you today, right? We are in such a connected world, in such a technology-dependent world, that the app now becomes the experience. It becomes what you think of the organization, right? Whether it's true or not may not be necessarily be the case, but the perception is reality. So there's a constant demand for new services, which translates to new applications, which means that we need faster time to market for applications and services. So platform as a service effectively allows you to do the following. You can code your app on the cloud, deploy it almost instantaneously with a push button, almost like a push button approach, and run it, right? And ensure that that infrastructure that runs it is transparent to the developer. Why? Because you pay a developer to code
applications, not to manage the infrastructure on which it runs. So that's something that we have to consider, right? And this allows us to accelerate IT service delivery because platform as a service leverages automation technologies as well as a cloud architecture. In so doing, we are able to drive velocity, efficiency, and scalability within IT, right? So with OpenShift platform as a service, if you go to the Red Hat booth at the back left corner, my colleagues will be able to show you a demo, I think in about 15 minutes time, of how within 5 clicks you can actually deploy an application into the cloud, a live application. Today, OpenShift Online has over 2 million applications. In less than 3 years since we pushed it out, we have over 2 million applications deployed on OpenShift, right? You know, actually OpenShift runs on Amazon as well. So, in summary, OpenShift is our platform as a service. It is multi-language, so you can code, as Ron mentioned earlier, I think you want to code in different types of languages, Java, you want to code in Ruby, Perl, PHP, whatever you choose, right? You know, it is a way of being able to cater to different types of environments. It's auto-scaling, so you don't have to consider if this application is to be wildly successful, do you need to quickly provision more instances? No, it automatically allows you to scale so that it meets the demands elastically. Self-service provisioning is built on open source, so there's no vendor lock-in. It's enterprise grade because it's backed by Red Hat. It's secure, right? You know, so if you look at it, it is really the best of both worlds. So if you want to know a little bit about how this works, right, you know, go and look at the demo. You know, you'll probably find it interesting. And if you really wanted to get your hands dirty, go to openshift.com, you know, and you can get free notes. A node is basically a Linux container that allows you to deploy an application. You get free 3 gears or 3 nodes when you sign up, right? So you can, you know, immediately start using that and get a sense of what it's all about, how you can do that. So self-service for developers, and by the automation capabilities, it allows you to, you know, free up a lot of those operations activities and increase efficiency. So the good thing about this is that we don't just talk about you know, OpenShift as an on-premise capability. Some companies need it, right? There are some banks we spoke to, they say, we need platform as a service on-premise. Unfortunately, for some regulatory requirements or reasons, the central bank just would prefer that we keep our development in-house and so on and so forth. So, you know, we provide an on-premise enterprise version of OpenShift. But we also have OpenShift Online, which was what I mentioned. Over 2 million applications have been deployed onto OpenShift Online so far. So the good thing about it is that if you have OpenShift Enterprise, you know, to move your applications on and off your on-premise data center is actually not difficult. It's actually the same platform, so you can treat it as a seamless hybrid environment. OpenShift Origin is the open source project, which is where, you know, a lot of that development and innovation happens that drives our enterprise products. So we just want to give you a sense that, you know, when we talk about, you know, PaaS, we also have to talk about a hybrid PaaS approach. So in summary, the OpenShift PaaS bridges the application development worlds, right? You know, not only does it allow you to have the traditional enterprise class strength of, you know, your traditional development platforms environments, such as, you know, having J2EE or JEE environments via JBoss. You know, we have multi-tenancy capabilities and security via Red Hat Enterprise Linux. There are access to many types of great tools like Jenkins, Maven, Git. It's auto-scaling. You can also use it on an on-premise basis, as I mentioned, hosted or on a hybrid model. And it's all built on open source. And as I mentioned, it's also built to leverage the cloud, right? To give you the advantages of cloud agility. So it's designed so that you don't have lock-in. It's polyglot, meaning that it is multi-platform, right? With Java, Ruby, PHP, Perl, Python. We've announced that we're going to have a cartridge to support .NET as well. So, you know, you can manage across that as well. Mobile and responsive web, right? If you think about it, REST APIs, JavaScript. So essentially, it's great because it marries the best of
traditionally what the application developers have become accustomed to with what you can get from the cloud, a true open hybrid platform as a service. So with that, I want to say that if you think that this is interesting, please feel free to come to the booth. My colleagues Kawin Thorn and Kenny will be at the booth and happy to take your questions. And once again, thank you so much for your time and attention. So thanks, Damien. เพราะฉะนั้น key message นะครับถ้าท่านต้องการ platform as a service ภายในประเทศไทยเราทำได้แล้วที่เหมือนที่คริสพูดแล้วต่างประเทศก็ขึ้น AWS ได้เหมือนกันเราสามารถให้บริการได้ครบชุด infrastructure กับ platform แต่ตอนนี้เราจะเบรกก่อน15 นาทีนะครับแล้วกลับมาฟังสปีกเกอร์ที่เหลือครับขอบคุณมากครับนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะคุณสุภรัตน์นะคะเป็นอย่างสูงด้วยนะคะและสำหรับนะคะก่อนที่เราจะไปเทคเบรกกันนะคะขออนุญาตแจ้งนิดนึงละกันนะคะเรามีกิจกรรมนะคะให้ร่วมสนุกกันนิดนึงด้วยนะคะสำหรับตอนนี้อยากจะรุ้นรางวัลนะคะเป็นหัวเว่ย Ascend นะคะเมด7นะคะง่ายๆเลยค่ะนะคะเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจนะคะของ True IDC และสามารถไปถ่ายรูปนะคะรวมไปถึงโพสต์สเตตัสนะคะโดนๆค่ะและแฮชแท็กค่ะไปที่ True IDC Cloud Day นะคะรุ่นรับโทรศัพท์มือถือนะคะกับหัวเว่ย Ascend Mate 7นะคะภายในงานได้ง่ายๆเลยนะคะรวมไปถึงนะคะในพาร์ทต่อไปค่ะเราจะได้เจอนะคะกับเหล่าพาร์ทเนอร์นะคะอีกหลากหลายท่านด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google EGA นะคะตลาดหุ้นแห่งประเทศไทยค่ะ Accenture นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าสำหรับนะคะท่านไหนที่จะร่วมนะคะกิจกรรมกับเรานะคะก็อย่าลืมไปกดไลค์รวมไปถึงนะคะไปร่วมถ่ายรูปนะคะโพสต์ข้อความโดนๆกันได้นะคะบอกอีกนิดนึงละกันนะคะแฮชแท็กไปที่ True IDC Cloud Day นั่นเองนะคะรอลุ้นเลยนะคะกับมือถือนะคะหรือโทรศัพท์มือถือจาก Huawei Ascend Mate 7นั่นเองค่ะพร้อมกับนะคะในถุงนะคะที่ทุกท่านได้ลงทะเบียนกันไปนะคะเราจะมีแบบสอบถามนะคะสามารถที่จะกรอกแบบสอบถามกันได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวในช่วงท้ายนะคะสามารถที่จะส่งนะคะให้กับเจ้าหน้าที่บริเวณด้านหน้าได้นะคะสำหรับในช่วงที่หลังจากที่พาร์ทเนอร์ทุกท่านนะคะหรือว่าเสร็จงานแล้วเราก็จะไปร่วมดินเนอร์กันนะคะบริเวณห้องข้างๆนี้คุณสามารถที่จะส่งแบบสอบถามเพื่อที่จะรอลุ้นนะคะของรางวัลนะคะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่ามีของรางวัลมากมายเป็นลัคกี้ดรอนะคะสำหรับในส่วนของแบบสอบถามหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะหลังจากที่กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วแผ่นที่2นะคะคุณสามารถนะคะที่จะเก็บส่วนนะคะที่เป็นเอกสารนะคะของตัวเองไว้ก็คือพาร์ทล่างนะคะทางด้านล่างสามารถที่จะฉีกเก็บไว้เพื่อที่จะเป็นหลักฐานสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนั่นเองค่ะและเดี๋ยวอีก15 นาทีค่ะเราจะกลับมาพร้อมกับการสัมมนานะคะในช่วงต่อไปค่ะช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านนะคะพักผ่อนได้นะคะในช่วงของ Take a Break ค่ะจะเจอกันนะคะสำหรับในพาร์ทที่2กันนะคะสำหรับในส่วนของการสัมมนานะคะในครั้งนี้นะคะจาก True IDC ค่ะนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงละกันนะคะสำหรับท่านที่อยู่บริเวณด้านนอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเราคงจะร่วมสัมมนาในพาร์ทต่อไปกันนะคะซึ่งนะคะในเรื่องของแบบสอบถามค่ะท่านไหนนะคะที่ได้ลงทะเบียนนะคะก็จะได้รับนะคะถุงจาก True IDC นะคะกันอยู่แล้วภายในถุงเนี่ยก็จะมีในส่วนของแบบสอบถามนะคะอันนี้ต้องรบกวนนะคะให้ทุกท่านได้กรอกแบบสอบถามกันด้วยนะคะหลังจากที่จบการสัมมนาแล้วนะคะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับแบบสอบถามอยู่บริเวณด้านหน้านะคะก็คือเดินออกไปแล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ได้นะคะที่บริเวณด้านหน้าเลยนะคะส่วนของนะคะการกรอกรายละเอียดเรียบร้อยนะคะจะมีทั้งหมด2แผ่นด้วยกันนะคะทางด้านในเมื่อสักครู่นี้นะคะแจ้งว่าจะต้องฉีกทางด้านในนะคะตอนนี้ขออนุญาตนะคะเปลี่ยนเป็นไม่ต้องฉีก
ฉีกแล้วนะคะให้ส่งทั้ง2แผ่นไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อที่จะรอรุ้นนะคะในส่วนของ Lucky Draw ค่ะในช่วงของดินเนอร์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวในช่วงพัดท้ายๆยังมีเวลาให้ทำกันอยู่นะคะแต่ว่าบอกให้คร่าวๆแล้วกันนะคะว่าหลังจากทำแล้วก็อย่าลืมไปส่งกับเจ้าหน้าที่ของเรานะคะบริเวณด้านหน้ากันด้วยอีก1กิจกรรมด้วยกันนะคะกับการกดไลค์แฟนเพจนะคะของ True IDC นะคะอย่าลืมไปกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะคะเข้าไปเซิร์ชในFacebook ก็ได้นะคะ True IDC ก็ไปกดไลค์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะถ่ายภาพนะคะบรรยากาศในงานนะคะคุณก็สามารถที่จะโพสต์สเตตัสนะคะก็ได้นะคะหรือจะลงรูปแล้วก็โพสต์สเตตัสได้ด้วยนะคะโดนๆนะคะพร้อมกับแฮชแท็กค่ะไปที่ True IDC Cloud Day นะคะรุ้นรางวัลโทรศัพท์มือถือนะคะจากหัวเว่ย Ascend Mate 7 กันด้วยนะคะแล้วก็ในพาร์ทสุดท้ายนี้นะคะคุณจะได้เจอนะคะกับเราผู้สนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google EGA นะคะตลาดหุ้นแห่งประเทศไทยและ Accenture ค่ะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะคงจะต้องเรียนเชิญคุณสุภรัตน์นะคะอีกสัก1 ครั้งค่ะเพื่อที่จะนำเข้าสู่ในช่วงของการสัมมนาต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะโอเคสวัสดีครับงั้นเรามาเริ่มกันครับพาร์ท2ครับพาร์ทแรกเนี่ยเราเข้าใจแล้ว infrastructure as a service เป็นยังไง platform as a service เป็นยังไงนะฮะพาร์ท2นะครับเราจะเข้าเพิ่มขึ้นกับ software as a service แล้วเข้า use case แต่ use case ครับตั้งแต่ education ตั้งแต่ government แล้วก็จะมี use case สำหรับ stock exchange of Thailand ที่ใช้อยู่จบท้ายด้วย migration จะขึ้นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยครับท่านถัดไปนะครับคุณอนพสิริติกุลนะครับ Head of Enterprise Solution Microsoft ครับขอเรียนเชิญครับขอบคุณนะครับโอเคอันนี้ได้ยินเสียงผมนะครับโอเคแนะนำตัวนิดนึงผมอนพนะครับเป็น Head of Enterprise Solution ที่ Microsoft นะครับก็วันนี้ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณทาง True IDC นะที่ให้เกียรติ Microsoft มีส่วนร่วมนะครับในการพูดคุยกับทางลูกค้าของทาง True IDC เองหลายๆท่านในห้องนี้ผมเห็นแล้วล่ะบางคนก็เป็นลูกค้า Microsoft นะครับหลายๆห้องนี้ก็เป็นลูกค้าของ True นะก็หัวข้อผมที่พูดวันนี้นะผมอย่างที่ True เขาบอกว่าวันนี้เขาคืออะไรครับจำได้ไหม True one stop อะไรฮะ one stop service นะครับกับอันที่2ที่เขาอยากให้เราจำคืออะไรครับโอ้ไม่ตั้งใจฟังเขาเลยอะ world class อะไรสักอย่างหนึ่ง world class อะไรครับ world class provider นะอันนี้คือของ True IDC ซึ่งถามว่าผมพูดเพื่ออะไรเพราะว่าอย่าง Microsoft เนี่ยก็เป็น world class provider อันหนึ่งแต่วันนี้นะครับผมจะเป็นคนแรกที่นำทีม world class provider พูดกันภาษาไทยนะหลังจากนี้จะพูดภาษาไทยหมดละภาคเช้าเข้าใจว่าพูดภาษาอังกฤษกันเยอะแล้วจะเริ่มแบบไม่ค่อยมีมุกเยอะเท่าไหร่นะครับคราวนี้หัวข้อที่ผมจะพูดเรื่องวันนี้คือ SaaS นะครับมีใครพอทราบไหมฮะ SaaS มันย่อมาจากอะไรอ่ะรู้ไหม SaaS คืออะไรมันคือ Software as a Service นะครับซึ่งผมชอบมากเลยเวลาผมพูดเรื่อง Cloud เนี่ย Cloud มันมีอยู่3อย่างใช่ไหมมันมี IaaS PaaS และ SaaS ผมชอบพูดเรื่อง SaaS ที่สุดเพราะว่ามันเห็นภาพมันจับต้องได้นะมันเป็นแอปพลิเคชันนะครับคราวนี้สไลด์ไม่ไปซะแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดู agenda คร่าวๆวันนี้นะครับยังไงต้องไปทางไหนครับเท่าที่ครับขอให้ก่อนก็ได้ครับโอเคสำหรับ agenda วันนี้ที่ผมจะมาพูดนะครับก็จะประกอบด้วย3เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกก็คือว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเทรนด์นะครับที่เรามองกันเป็นยังไงบ้างนะครับ2คือเรื่องของว่า Microsoft Vision เนี่ยที่เรามองเรื่องของ Cloud เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตัวอย่างของ SaaS นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะเดี๋ยว move slide นิดนึงจะได้ตามทันขอบคุณครับอยากรู้ว่าเขาบอกอะไรผม อยากรู้ว่าเขาเดินมากระซิบอะไรผมเขาบอกผมว่าคุณน้อมครับช่วยพูดอะไรไปก่อนก็ได้นะครับเนื่องจากว่าไฟล์มีปัญหากำลังโหลดใหม่อยู่ คิดว่าไงฮะเคยเจอสถานการณ์นี้กันบ้างไหมครับนะฮะโอเคเอางี้ระหว่างรอเขาโหลดขึ้นมา
เดี๋ยวอย่างที่ผมไล่ฟังแล้วว่าได้แล้วนะครับขอบคุณมากขอโทษนะครับที่แซวตะกี้นะครับโอเคตะกี้เราคุยแล้วว่าเราจะคุยกัน3เรื่องนะครับคือเรื่องของ Vision ของ Microsoft นะครับเรื่อง Solution Portfolio ที่เรามีนะโดยเฉพาะ SAS นะครับแล้วก็ลองตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้สิ่งแรกที่ผมอยากโชว์ก่อนก็คือว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่ True IDC เขาบอกว่าเขาจะเป็น single one stop service ที่ support AEC นะสิ่งที่ผมอยากโชว์ให้ดูก็คือว่า Microsoft มีเซอร์เวย์เหมือนกันที่ไปเซอร์เวย์ APAC นะครับมีทั้งหมด291 CIO ที่ตอบเซอร์เวย์ตัวนี้นะครับทั้งหมด10ประเทศด้วยกันนะสังเกตให้ดูตาม percentage ที่มีอยู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ Microsoft ทำเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วนะครับอันนี้คือผลของมันนะสิ่งแรกที่ผมอยากให้ดูก็คือฝั่งนี้ก่อนนะครับดูฝั่งนี้โทษทีฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งนี้นะสังเกตดูสิ่งแรกที่ผมอยากให้ดูคือว่าเขาบอกปัจจุบัน current priority นะก็คือ priority ที่สำคัญตอนนี้มีอะไรบ้างมีเรื่อง device มีเรื่อง hybrid infrastructure มีเรื่อง big data อันเนี้ยคือ AEC ที่เขาคิดกันนะครับตัวที่2ที่อยากให้ดูคือพอต่อจากนั้น3ปีเนี่ยคนเริ่มมองอะไรมองเรื่อง cloud service mobility และ big data อีก3ปีนะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะอะไรหลายอย่างผมเจอลูกค้าเขาเนี่ยลูกค้าถามว่า cloud อยู่ที่ไหนนะครับ security cloud เป็นยังไงนะครับ change ของ IT เป็นยังไงคนก็เลยเริ่มคิดจะไปแต่ยังไม่กล้าไปนะครับพอนับอีก3ปีเนี่ยยังไงก็หยุด cloud ไม่ได้นะครับคนก็เริ่มจะไปมากขึ้นนะอันนี้คือข้อมูลตัวแรกที่อยากให้ดูนะครับตัวที่สำคัญผ่านมาฝั่งนี้นะครับดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับตัวสำคัญที่ผ่านมาคือตรงนี้นะครับขวามือสุดโทษทีนะครับอันนี้ตัวนี้นะครับสิ่งที่คนเริ่มสนใจในการทำเรื่อง IT มีอะไรบ้างมีเรื่องแรกคือเรื่องของการลดคอสนะครับเรื่องที่2คือเรื่องของ trust หรือ security ที่อยู่บน cloud นะครับเรื่องที่3คือเรื่องของ influence internal stakeholder แปลว่าอะไรนะครับต่อจากนี้ไปเวลาเราตัดสินใจเรื่อง cloud เนี่ยจะไม่ใช่แค่ IT เป็นคนตัดสินใจต่อไปแล้วนะคนที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่อง cloud จะประกอบด้วยมี CEO CFO นะครับมี Chief Marketing นะครับแล้วก็มี COO ทั้งหลายคนเนี่ยเริ่มมาคิดเรื่อง cloud มากขึ้นเพราะว่า infrastructure หรือเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่บน cloud ละสิ่งที่คนเริ่มเข้ามาคิดมากขึ้นคือว่า ROI จะเป็นยังไงนะครับ solution มันจะเป็นยังไงนะจะเพื่อมาตอบโจทย์สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคราวนี้ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปคุยเรื่อง solution เนี่ยผมจะพูดให้ฟังหน้าหนึ่งนะหน้านี้ท่านนี้นะครับท่านนี้คือ CEO ใหม่ของ Microsoft ชื่อคุณสัตยานะครับวันที่สัตยาเนี่ยเขาเข้ามารับตำแหน่งที่ Microsoft เนี่ยเขาก็มานั่งคิดแล้วว่า direction ของ Microsoft ควรจะเป็นยังไงนะคนในโลกนี้